sa declare-taka tiko nikua na ka e vakatokai an open heaven miracle. There's some open heaven blessings, open heaven favor, open heaven flow. There is a flow. Sa itekitekivu tale ga qo ni nomu ministry. Praise the Lord. Ni yadra, ni mata vinaka mai na isoqosoqo lotu. Emeni. Mataka vinaka na mataka nikua. Kaya na nona vosa na Same wase 150 tikina e 6. Ia me me vakavinavinaka vei Jiova na veika kece ga e cegu rawa. Haleluya. Veikidavaki sara tiko vei keda na mataka nikua, mai na wasewase ni koro naba 1 ki na wasewase ni koro 47. Sega ni guilecava na noda vuvale na soqosoqo lotu mai Tovata. Keimami sa kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga ko Jisu Karisito na mataka nikua. Haleluya. Se mani vakacava na ka o lako curuma tiko, na dredre, na takiveiyaga ni bula, veivakauqeti tiko ga vei keda na mataka nikua. Ni Kalou oqo se Kalou yalodina, Kalou se bera vakadua ni veisau ena mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Apa na Tamai keimami, keimami lako mai ena mataka nikua, keimami vakacerecerei kemuni Turaga. Na Kalou cecere, na Kalou qaqa, na Kalou yalodina, na Kalou se bera vakadua ni veisau. Vakarau me tekivu na soqoni ena mataka nikua. Sa kerea na nomuni Yalo Tabu me qai veiliutaki, me qai veivakaukauwataki tiko ena mataka ni siga vinaka edaidai nikua. Ena veika kece na vakayacori Turaga ena siga vinaka edaidai nikua. Ni sa qai masu sega na tani, yacamuni ga duadua. Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Hallelujah, praise the Lord. Jiova na noqu Turaga, o koya na Kalou qaqa, me laveti ga na yacana, ni sa Kalou cecere ga. Jiova na noqu Turaga, ko koya na Kalou qaqa, ni sa Kalou cecere. Io, Jiova, noqu Turaga, ko koya na Jisu, Jisu. Mo ni laveti. Yalo Tabu. Au gadrevi kemuni. E veisiga kece ga. Liutaki au, Yalo Tabu. Yalo Tabu. Au gadrevi kemuni. E veisiga kece ga. Io. keimami laveti kemuni na mataka ni siga nikua. Keimami laveta na yaca ni Turaga ko Jisu Karisito. Na yaca e cecere mai na veiyaca kece ga. Na yaca ena cuva kina na veiduru kece ga. Na yaca i Jisu ena vakatusa na veiyame kece ga, ka ra na cuva kina na veiduru kece e lomalagi, e vuravura, e rukui vuravura. Keimami sa laveti kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni keimami rawa ni lako doudou mai ena nomuni serau ena mataka ni siga nikua. Keimami rokovi kemuni, keimami vosa vinakataki kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni ni sa tiko vata kei keimami. Na vanua e tiko kina le rua se le tolu, o ni sa tiko ena keimami maliwa. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni se tiko na icegu ni bula. Me na veika kece era cegu rawa, me ra ia na vakavinavinaka ki vei kemuni. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami yadra tale ki na dua na siga vou. Keimami vakavinavinakataka vakalevu ni keimami qarava e dua na Kalou e bula. Ni keimami vakananuma Turaga Jisu na cakacaka ni ligamuni, na lomalagi ko ni bulia Turaga, na kalokalo kei na vula ko ni lesia. Na cava na tamata mo ni dau vakananumi koya, se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya? Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga Jisu ni kemuni na Kalou dau veitalevi, kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau, kemuni na Kalou dau veivakabulai, kemuni na Kalou dau veivakarautaki. Keimami rawa ni kaci doudou, Apa Tamaqu, ena mataka ni siga nikua. Keimami sa vakaturagataki kemuni. Kemuni na Kalou ni vanua ko Viti. Kemuni na Kalou ni Christian Mission Fellowship International. Keimami vakavinavinaka, keimami duavata vakaisoqosoqo lotu, vakamatavuvale, me keimami solia Turaga na Kalou na neimami vakamolimoli, na neimami vakavinavinaka ki vei kemuni ena siga nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na mataka vinaka ni Siga Tabu edaidai. Keimami lako mai me keimami vakacabora na Kalou na neimami soqoni vinaka oqo. Keimami sa vakaturagataka na Turaga na Yalo Tabu. O ni na tekivuna, o ni na tiko e loma, o ni na vakacavara, o ni na cakava na cakacaka. O ni rawa ni cakava duadua ga na Kalou na cakacaka ni veivakabulai, na cakacaka ni veisereki. Vinaka vakalevu Turaga na tiki ni soqoni kece keimami sa vakacabora ka laveta vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na lumuta, ni na ceguva. Keimami sa vakacabora na nomuni tamata e kauta tiko mai na nomuni vosa. Vinaka vakalevu ni na talai na nomuni vosa, ena sega ni talelala. Nomuni vosa ena cakava na veika kece e talai kina. Keimami sega ni guilecava na Kalou na bula ni veiliutaki, na bula ni talatala qase, na bula ni naumere, na bula ni veiliutaki, na kena matavuvale ena mataka ni siga nikua. Keimami vakacabora na vanua o Viti, Turaga Jisu. Keimami vakacabora na 14 na yasana kei na vanua o Rotuma. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni kemuni ni se dabe tiko ga ena dabedabe ni vakatulewa. Keimami sa vakacabora vei kemuni na veika kece keimami lako curuma tiko oqo vakamatanitu. Vei ira na tiko ena yatu i liu, na tabacakacaka ni veiqaravi, na tabana ni bula Turaga, ira na ovisa kei na mataivalu, keimami sa masulaka ira era davo tu na davodavo ni veivakabulai. Keimami sa vakatusa na Kalou na mawe ni nomuni kuita era sa vakabulai kina Jisu. Keimami sa vakacabori ira era gadreva tu na veitalevi Turaga Jisu ena mataka ni siga nikua. Keimami sa kaciva na nomuni Yalo Tabu me sotavi ira ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na Christian Mission Fellowship International. Ira kece na nomuni tamata era kauta tu na nomuni vosa, na veiliutaki, na veisoqosoqo lotu. Keimami sa vakacabora na nodra bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na soqosoqo lotu e World Harvest Centre, mai na wasewase naba 1 kei na 47. Soqosoqo lotu mai Tovata, na matavuvale kece mai Talatala, matavuvale kece mai vei koya gone ki vei koya qase. Keimami sa tataunaka na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Ni roqoti ira na Kalou ena ligamuni sa dau loloma, ligamuni se bera vakadua ni lekaleka me dau ia ni veitalevi. Ena veitalevi ena mataka ni siga nikua. Ni wanonovi ira matua na Kalou. Keimami sega ni kila na ka era lako curuma tiko na gauna oqo. E nuidei na matai keimami ni tacake tiko ki na ulunivanua sa taka mai kina na neimami vukevuke. Sa i koya na Kalou ko e bulia na lomalagi kei na vuravura. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo Jisu. Keimami sa sureta, vakacabora tale vakadua, veiliutaki, na veituberi ni nomuni Yalo Tabu. Veika kece na qaravi na siga nikua, keimami sega ni guilecava me na vakalesui tiko vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni tiko ga. Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Vanua mada ga da dabe tiko kina na mataka ni siga nikua, da duavata ena noda vakavinavinaka, da sau mada ga, da vakavinavinaka vua na Turaga na Yalo Tabu. Nona tiko vata kei keda na mataka ni siga nikua. O koya na vurevure ni bula e solia vei keda na gauna oqo me da mai dabe ena serau savasava ni Kalou. Ka talei ni da rawa ni sema yani ena ivatavata ni veiqaravi. Gole tiko ni qo i Kinoya, sa da kidavaki vakatautauvata. Taumada, Da kidavaka tiko na bula nei talatala qase kei na umere, na tikotiko ni veiliutaki mai Namadi. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na veituberi kei na veiliutaki ena veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu. Keimami sega ni guilecava na tamata yadudua vei kemuni na luve ni Kalou ni sarasara tiko mai na veiyasai vuravura, se gauna cava, tiki ni siga cava ni sarasara tiko mai kina, ni sa kidavaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Vei kemuni na sarasara tiko mai na veiyasai Viti, na tinikava na yasana, na vanua Rotuma, keimami sa kidavaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami sega ni guilecava matavuvale vakaisoqosoqo lotu na Christian Mission Fellowship International, vei kemuni na veiliutaki ena vei region, kemuni na missionaries, neimami masu kei na neimami loloma keimami sa tala tiko yani ena mataka ni siga nikua, me na ia tiko na veivakalougatataki ni Kalou sa cecere sara ena noda dui bula kei na noda matavuvale. Sega ni guilecavi na matavuvale vakaisoqosoqo lotu ena World Harvest Centre, vei kemuni kece na matavuvale vakaitalatala, na qase ni lotu, vei kemuni kece na cell leaders, na veimatavuvale yadudua, mai vei kemuni na gone, yaco sara vei kemuni na qase, keimami sa vakavinavinakataka vakalevu. Daru ni sema tiko ena vatavata ni veiqaravi ena mataka ni siga nikua, eda marau tiko ni daru ni da vakaivotavota kece, da dolava tiko na yaloda, da lako tiko mai ena yalo ni nanamaki, baleta e dua na vosa ni Kalou ena talai ena siga nikua, e nomu ivotavota, ka na ia kina na veitalevi, ia kina ni veisereki, kei na nona na sotavi keda na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na sega ni taura sara vakabalavu na gauna, au sa na kerea tiko na noda itukutuku me kacivaki ena loma ni macawa, ka na salamuria tiko mai na nodra kauta tiko mai vei keda o ira na tabagone ni loma ni vale e dua na meke vakamatana. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zone Fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi, ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, ena vakayacori tiko na lotu vakaviti ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Laveti koya. Da duavata ena noda vakavinavinakataki ira na tabagone ena mata ni meke totoka era mai vakaraitaka tiko vei keda na noda vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Sa noda masu ni da masulaki ira tiko, ni da vakavinavinakataka tiko na nodra solia tiko na nodra gauna, na nodra taledi ena kena cabori tiko na nodra bula, vagataki tiko ena cakacaka vinaka ni Kalou. Sa da na gole sara ki na noda gauna ni soli ka ena mataka ni siga nikua. Au na via wilika ga vei keda na lesoni mai na ivola na iVakarua ena kena wase 28. Ena kena tikina e 1 e vakabibitaki tiko kina na bula ni talairawarawa. E yavu tu ni noda bula sa i koya na bula ni noda talairawarawa ki vua na Kalou. Vaka tiko na kena irorogo. Ia kevaka ko ni na vakarorogo vakaidina ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni na vakabauta ka cakava na nona ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai. Sa qai tekivu me wasea ena 14 na tikina na nona veivakalougatataki na Kalou. E salamuria mai na ivakaro ni noda talairawarawa vua na Kalou. Ena kena tikina e 2 e vaka tiko oqo: Ia ena yacovi kemuni na ka ni veivakalougatataki kece ga oqo, ka vauci kemuni. E vauci keda na yalayala ni veivakalougatataki ni Kalou, ni da tiko ena bula ni noda talairawarawa ena vakaro ni Kalou. E vauci keda na veivakalougatataki ni Kalou. Ni da lako ena veisiga, eda lako ka da salavata na vanua kece eda lako kina kei na veivakalougatataki ni Kalou. E 68 na tiki ni Vola Tabu e tiko ena iVakarua wase 28. 14 e wasea na veivakalougatataki e salamuria na noda bula ni talairawarawa. 54 e wasei tiko kina na cudru ni noda talaidredre. Kena ibalebale e sau levu na noda talaidredre. Au na via wasea ga mai vei keda na kena tikina e 47. E vaka tiko oqo na kena irorogo: Ni kemuni a sega ni qaravi Jiova na nomuni Kalou ena marau kei na reki ni yalomuni, ena vuku ni sa levu tu na ka kece ga. O koya ko ni na qaravi ira kina na nomuni meca, sa tala ko Jiova me vala vei kemuni. Ni ko sa via kana ka via gunu, ka sa luvaiwale, ka sa dravudravua ena ka kece ga. E vakaciriloloma na tiki ni Vola Tabu oqo, tiki ni Vola Tabu oqo ni tukuni tiko kina ni a sega ni dua na cudru a salamuria mai na nodra bula o ira na Isireli, baleta ni a ra sega ni marautaka se ra rekitaka na nodra qarava na Kalou. E ka bibi ni noda lakolako vata kei na Kalou, na vua ni Yalo Tabu ni noda rekitaka na qarava na noda Kalou. Na cava na ka e dau vakayadrati keda ena veimataka meda sokalou vua na Kalou? Na cava na ka e vakavuna na noda lako mai meda mai vakacabora na noda imadrali vua na Kalou? Na cava e vakavuna na noda lako tiko mai meda mai veiqaravi tiko ena vale ni Kalou? Kevaka e sega ni da rekitaka tiko ka da marautaka tiko na noda ivakacaba isoro ena cakacaka ni Kalou, e sa na yaco na gauna e sa na ka wale tu ga na noda veiqaravi ena cakacaka ni Kalou. E sa na vakaivakarau wale tu ga na noda lako mai meda mai vakacabora na noda taledi. Sega ni noda mai solia wale ga na noda isolisoli, na noda vakacabori keda ena cakacaka ni Kalou. Kevaka da vakaitavitaki keda tiko ena kena kau tiko na kosipeli, se da tiki tiko ni noda laveta tiko na Kalou ena solisoli ni noda semati keda ki na matasere beka, se na veiqaravi ena loma ni yago i Karisito, kevaka e sega ni da rekitaka tiko se da marautaka tiko na itavi eda qarava, sa na yaco na gauna e sa da na vakatamatataka na noda veiqaravi. Baleta ni da rekitaka se da marautaka na noda vakacabo isoro, oqo e dua na isolisoli ni vua ni Yalo Tabu. Da kila ni na gauna a vakamacalataka tiko kina na soqosoqo lotu mai Masitonia na ivola ena karua ni Korinica, na kena wase e 8, e vakamacalataka tiko na reki oqo. Qai na kena tikina e 1 e vaka tiko oqo: Ia keitou sa vakatakila vei kemudou na veiwekani na loloma ni Kalou, Sa soli vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu mai Masitonia. E a soli vei iratou na loloma ni Kalou. Ia na loloma ni Kalou ko a sovaraka vei iratou, qai tukuna vaqo na tikina e 2. Ni ra sa vakatovolei tiko ena ka rarawa sara, sa levu sara na nodra reki. Kena ibalebale e sega ni vakatautaka na nodra reki na ka rarawa era lako curuma tiko. O keda e Viti, na ka eda lako curuma tiko, e rawa ni da vakatoka me vaka na ka era lako curuma na soqosoqo lotu mai Masitonia. Io, era sega ni vakatara me kunata na nodra bula ni nodra rekitaka na Kalou. Baleta na reki e vakatakila na cakacaka ni Yalo Tabu ena noda bula. Sa qai vaqo na kena irorogo. Ni ra sa vakatovolei tiko ena ka rarawa sara, sa levu sara na nodra reki, ka sa ka tani na nodra dravudravua, ia sa uasivi cake vakalevu kina na nodra lomasoli. Ena ka era lako curuma, na nodra reki e yavutaki mai ena loloma ni Kalou a sovaraki vei ira. Na loloma ni Kalou, ni da veitalanoataka na loloma ni Kalou, sa i koya oqo na yavutu ni noda rekitaka na noda cakacaka se na noda veiqaravi se na noda bula ni soli ka ena cakacaka ni Kalou. Kena ibalebale, na titobu ni ka e cakava na loloma ni Kalou ena noda bula, ena yavutaka na noda reki, ena noda cakava na cakacaka ni Kalou, ena noda lako mai me da mai soli keda taumada, me vaka e tukuna tiko na tikina e 5. Era soli ira taumada vua na Kalou, qai ra soli ira ki na cakacaka ni Kalou. Da vakavinavinakataka vakalevu ni na gauna eda lako curuma tiko oqo, ena vakatakila vei keda na noda bula ni lomana na Kalou. Se vakacava tiko na bula ni noda lomana na Kalou? Se vakacava tiko na noda bula ni rekitaka na Kalou? Se vakacava tiko na noda bula ni lomana na Kalou, ni noda dinata tiko na Kalou ena itavi e soli vei keda? Baleta na loloma ni Kalou, o koya oqo e vuabale, e rawa ni da duri tiko kina na mataka ni siga nikua, e rawa ni da cegu tiko kina ena mataka ni siga nikua, e rawa ni da qarava tiko kina na itavi eda qarava tiko. Vei ira na soqosoqo lotu mai Masitonia, era sa vakararamataki ena titobu, ena cecere ni nona loloma na Kalou, e vakavuna me yavutaki kina na nodra bula ni reki. Era rekitaka na itavi era qarava. Era rekitaka ni ra lako mai me ra mai solia na nodra isolisoli. Se vakacava na dredre era lako curuma tiko, se vakacava na buto ni bogi era lako curuma tiko, e sega ni vakatautaka na nona reki, na nodra reki. Nodra reki ya e vakatautaka tale ga nodra lako mai ra mai soli ira taucoko taumada vua na Kalou, qai salamuria nodra soli ira ena cakacaka ni Kalou. Ena noda bula vakaisoqosoqo lotu, ena gauna eda lako curuma tiko oqo, vakatovolei tiko na noda bula ni lomana na Kalou. Vakatautaki tiko na, e vakatovoleitaki tiko na noda bula ni rekitaka na noda itavi e kacivi kina na Kalou. Eda vakavinavinakataka ni solia tiko vei keda na gauna oqo me da vakatakila na noda loloma ki na ka sa mai cakava vei keda na Kalou ena noda bula ni soli ka. Na lako mai na siga nikua da mai soli tiko e noda imadrali tiko ni vakacabo isoro, me da vakatakila tiko vua na Kalou na rarama ni titobu ni ka sa mai cakava na nona loloma na Kalou ki vei keda. Eda rawa ni rekitaka tiko, da marautaka tiko na noda qarava tiko na cakacaka ni Kalou, na noda mai solia tiko na noda madrali ena mataka ni siga nikua. Rua wale ga na iwalewale ena noda rawa ni mai solia na noda isolisoli ena mataka ni siga nikua. Rawa ni da lako mai va na valenivolavola ena World Harvest Centre, eda mai solia kina noda soli ka, soli katini se noda imadrali ena mataka ni siga nikua. Rawa tale ga ni da cakava na online banking, ena details sa lako tiko ni qo ena noda screen ena mataka ni siga nikua. Da cuva sobu ena masu. Turaga, keimami vakavinavinakataka vakalevu ni keimami rawa ni lako mai ena yalo ni reki, me keimami marautaka na Kalou na ka sa mai cakava na loloma vuabale i Jisu Karisito ki na neimami bula. Keimami lako tu mai na siga nikua kei na neimami solisoli, me keimami vakatakila se vakacava na ka levu keimami cakava, e sega ni rawa ni veisomitaka na dinau levu, dinau ni nomuni loloma o ni sovaraka mai Kalivari. Keimami lako mai, Turaga, na siga nikua me keimami vakatakila ni kemuni na Kalou ni neimami iyau, Kalou ni neimami matavuvale, na Kalou ni neimami soqosoqo lotu. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni na vakalougatataka na veisolisoli kece e soli ena mataka ni siga nikua. Keimami sa qai masu sega na tani, e yaca i Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Turaga. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na mataka nikua ena vuku ni tuvatuva sa biuta tiko vei keda na Turaga na mataka vinaka edaidai. Nikua vakavinavinakataka tiko na opportunity e soli tiko me rawa ni mai wasei kina na vosa ni Kalou. Vakavinavinaka tiko vua na lumuti ni Kalou, talatala qase Suliasi Kuruloa, solia tiko e dua na opportunity me wasei tiko kina na vosa ni Kalou. Nikua na via vosa tiko ena dua na ulutaga. Na Kalou koya e luvata na nona itutu vakalou me rawa ni vakatawani ira na tamata era buli me ra ucuya na Kalou. Na Kalou koya e luvata na nona itutu vakalou me rawa ni vakatawani ira na tamata era buli me ra ucuya na Kalou. Na kena vakaperitania e vakataka vaqo, a God who emptied himself to fill a people who is God empty. Na kena lesoni, kevaka e dua na nomu iVola Tabu, na vanua cava o sema mai kina, na veiyasai vuravura cava o sema mai kina, au sa dolea tale tiko na vosa ni veikidavaki. Sema tiko mai, au vakabauta tiko ni dua na ka vou ena via cakava na Kalou, na tauvimate, na tasere, na cava ga o lako curuma, au vakabauta, I wanna declare this morning, wherever you're tuning in from, that something has been settled. Na ka o vakasaqara tu e dua na gauna e sa settle taka qo na Turaga ena mataka vinaka edaidai. Kevaka dua na nomu iVola Tabu, Filipai wase e 2 tikina e 3 kei na tikina e 7. Filipai wase e 2 tikina e 3 kei na tikina e 7. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, me kakua ni caka e dua na ka ena veileti se na veidokadokai wale ga, mo dou yalomalumalumu ka dui vakasama, ni sa uasivi cake vua ko koya kadua. Mo dou kakua ni nanuma na nomudou ka ga o i kemudou yadua, ia mo dou dui nanuma tale ga na nodra ka na tamata tani. Me tiko e lomamudou na yalo oqo, ka tiko tale ga vei Karisito Jisu. O koya ni sa tovo vata kei na Kalou, sa sega ni vakasama ni sa butako ni sa vakatautauvatatani kei na Kalou. A sa vakadravudravuataki koya, ka kauta vua na itovo ni tamata veiqaravi, a sa caka me tautauvata kei na tamata. Nikua via dabe tiko ena vakasama oqo. Na Kalou koya e luvata na nona itutu vakalou. Au kila ni matata vei keda na Kalou e cakacaka mana, na Kalou e kaukauwa, na Kalou koya e tu cake tale. E sega tiko ni dau voqa tiko vei keda na Kalou koya e siro luvata na nona itutu vakalou me rawa ni vaqara lesu na tamata a buli ga me ucuya na Kalou. Kevaka daru na lesu tale na Vakatekivu wase 1, Vakatekivu wase 2, Vakatekivu wase 3, ni daru raica ni bera ni veibuli na Kalou, ka vaqo na vosa ni Kalou, a butobuto tu o vuravura. A sega tu ni cokovata o vuravura. Kevaka au na raica na pattern qo, butobuto tu o vuravura, a sega ni taucoko tu o vuravura, a lala tu o vuravura. The correlation of emptiness and God. Na Kalou e dau nona mesamesa me dau tekivu ni dau lala tu na ka. E dau nona mesamesa me dau tekivu ni butobuto tu na ka. Ni daru veitalanoataka na Kalou, e sega ni dau vakatakilai koya na Kalou ni taucoko tu na ka. Ni dau raica lesu na iVola Tabu. Ka vaqo na vosa ni Kalou, vosa vei iratou na Isireli, na Lako Yani wase 16. Tukuna vaqo o koya, dou kaya, ni sa lutu mai na mana, qai kaya o koya, rogoca, dou kania ga qo me nikua ga, mataka dou kua ni qai maroroya. Na ka e via kaya o koya vei iratou, empty it today, for tomorrow there is another provision coming your way. E vakadomobula keda na veiwekani, Vakatekivu wase 1. A vakatakilai koya na Kalou, rua na ka a vakatakilai koya kina na Kalou. Nona vosa kei na nona Yalo Tabu. Ka vaqo na vosa ni Kalou, butobuto, sega ni taucoko. Butobuto, sega ni taucoko, lala didi, tolu na ka. Butobuto, sega ni taucoko, lala didi. Ka vaqo na vosa ni Kalou, e toso tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Au via kaya nikua, butobuto, sega ni taucoko, lala tiko, e toso tiko na Yalo Tabu ni Kalou. E kaya vaqo na vosa ni Kalou, a qai vosa na Kalou. Kena vakaperitania, and God spoke. A qai basika. Vakatekivu wase 1. God is represented by His Word and His Holy Spirit. Na ka mai promote-taka na Kalou, Vakatekivu wase 1, nona vosa kei na Yalona. Vakatekivu wase 2. A basika na tamata. E kaya vaqo na vosa ni Kalou, a qai nanuma na Kalou me bulia na tamata me uci koya. E sega ni dua na audience a vosa kina na Kalou. E sega ni dua na mosoni vakalou me dua na pati me laveligataka. O yau me buli au na Kalou mo tautauvata kei koya. A sega ni dua na mosoni vakatamata, o iko mo iko a buli. Iko a bosei ena matabose levu vakalou, Tamana, Luvena, Yalo Tabu. Iko dabe tiko nikua, baleta iko a dua na kemu matabose. Iko a bosei me iko ucia na Kalou. Ni bera mada ga ni a vakanananu o ta vata kei na, God was already talking about you. Me buli iko mo uci koya. E talevi au, e talevi au. E sega ni dua tale e kaya na Kalou mo ucia. E kaya ga o iko mo ucui au. Baleta na gauna ga o saga mo sa vakatautauvatani iko tale kina vata e dua, qori sa vakatokai na idol worship. The spirit of idolatry. Tikina e 15. Au vinakata meu semasemata vica na dina. Vakatekivu wase 1. Basika tu na Kalou, nona vosa kei na Yalona. Vakatekivu wase 2, e basika na tamata koya e bulia na Kalou. E bulia na tamata qo me ucuya na Kalou. Tikina e 15, 16, 17, Vakatekivu wase 2. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, rogoca vinaka. Atama, mai na vunikau kece a kana kina, koya ga ya ko ni kana kina, Atama. Rogoca, ni daru sa tiko ena ruku ni veiliutaki vakalou, iko na mamau tu ga ena ka e solia vei iko na Kalou. Sega na kakana o na mamau tiko. Sega na ilavo o na mamau tiko. Sega na ka o na mamau tiko. But e kaya na Kalou, Atama, outside of me you can never be satisfied. Sarasara tiko beka nikua. Kaya tiko na Kalou vei Atama, under me you will never go hungry. As long kevaka o iko vakarurugi tiko, ni ko vakaio na vosa ni Kalou qori, iko sa lako mai na ruku ni vale vakalou. Ni o veivakarurugi vei iko na vosa ni Kalou, cagileca, COVID, na cava ga ena basika mai, ena sega ni cagilabataka rawa na veivakaruguti qo, ba na veivakaruguti qo a tekivuna na ivakatekivu, a tekivuna na ka kece. Au via vosa vei dua nikua. A rawa ni vakaruguti iko tiko na nomu cakacaka. Rawa ni vakaruguti iko tiko na ka iko sa mai raica tiko ni sa yali. Kaya vaqo na Kalou vei Atama, Atama, kana i ke. Vei kaya o koya, as long as you're under me, Adam, you will not go hungry. Ko na sega vakadua. Ko na sega vakadua ni via kana tale. Vakatekivu wase 1, God was presented. Vakatekivu wase 2, a man that was created by God was presented. Vakatekivu wase 3, a basika kina na tevoro. E talevi au ni vakawilika tiko na dina qo. E dua taucoko tu ga na kena chapter me baleti Setani tu. E cava e? Na cava na inaki ni Kalou me tukuna? Baleta o ratou qo na tolu na components ni tosotoso qo. E liu na Kalou, e muri na tamata, otioti taudua na tevoro. Otioti, last man down. Kena ibalebale. Hallelujah. Raici ka tiko e yasamu. Otioti vakadua na tevoro. Otioti. Tou sa toso tiko na veibuli. The devil, rogoca qo. Na Kalou a sega vakadua ni warn-taki Atama. Au a vakasamataka tiko. Na cava se ni warn-taki Atama kina, me vaka e dua na tama ni gone. Me kaya vua na luvena, raica ko ni lako i ke au na lutu. He never warned Adam about the devil. Na taro tiko qo e sega. Na taro tiko qo, na cava e sega ni warn-taki koya kina? E kaya ga vaqo na Kalou vua, ko na vunikau ya ko ni kana kina. A sega ni vakadua ni tukuna o koya, be careful, the devil is in the garden. Via kaya tiko o koya, The devil is not a threat to me. The devil is not a threat. If you are threatened, iko dabe tiko nikua, threatened by the devil, e kaya na vosa ni Kalou, na Kalou a sega ni onotaki Atama because he was not a threat. Not a threat at all. Sega vakadua. Rogoca vinaka. Na tevoro a kauta tiko mai e dua na vakanananu. He came with an idea about God, but it was a fallen idea of God. O koya e lutu mai, na yacana o Lucifer. Ia kauta tu mai o koya e dua na ka baleta na Kalou. E sega ni tukutuku dina me baleta na Kalou. Qarauna vinaka na information. Na itukutuku iko rogoca. Baleta na tevoro o koya e kauta wavoki tale tiko ga e dua na itukutuku. E sega ni tukutuku dina me baleta na Kalou. Dua na short circuit sa yaco mai na were o Iteni. Sa disconnect e dua na veikilai. Me vaka e dua na luve ni gone sa kaliraki mai vei luvena. Se qai sagai me taubale vakavinaka. Se qai sagai me rai vakavinaka. We were incomplete. Sa dua na tawase sa yaco. E vaka tu e dua na atmosphere ni veibulu. There was a moaning in the Garden of Eden. Baleta e dua na mate vakayalo e sa yaco. Ke o kila na veibulu e dau, na somate e sega ni dau atmosphere rawarawa. There was a moaning, e dua na veitagicaki. Baleta na tamata koya e bulia na Kalou me uci koya, sa dua na cavuka sa mai yaco. Rogoci au vinaka. Siro mai na Kalou na Vakatekivu wase 3. A vakasavi rau na vuda. Chase them out of the garden. Mo lako tani ke. Au mai vakaraica tiko na tiki ni Vola Tabu qo, Vakatekivu wase 3, otioti ni tikina. Dua na gauna tou dau qai lai vakawilika. Na Kalou a sega ni cemuri rau baleta ni sega ni taleitaki rau. Ei, bo sata. Na Kalou a vakasavi rau ga baleta ni a via maroroi rau. Baleta na Kalou, na Kalou savasava. E sega ni qaravi koya vua na liga e tawa savasava. Me kaya o koya, there's an idea about me that you have. It does not consist with who I am. Get out of my garden. So na gauna na Kalou e dau vakabalavutaki iko, vakatuwawataki iko, baleta ni via maroroi iko. Baleta ni via taqomaki iko. Siro mai na Kalou qai kaya, e dua na short circuit sa yaco qo. Atama vata kei Ivi, let me evacuate you out. Baleta au sega ni rokova na tamata, au rokova ga na noqu vosa. Au via tokaruataka tale, sega ni cemuri rau baleta ni a cati rau. A vakasavi rau ga baleta ni via maroroi rau. Levu na gauna iko na vakataroga, Turaga, cava au lako curuma kina qo? E cava mata kina o kaya? Au via kaya nikua na Kalou e via maroroi iko. Gone yalewa cauravou sarasara tiko mai. Dua beka na veitau balavu se dua na relationship iko tiko kina. Na Kalou e via maroroi iko. Sa dua tani na draki sa tu ena loma ni were o Iteni. Sa vakatuloaloa. There was darkness that hid Eden. The darkness of the lack of knowledge of God. Na gauna ga rau sa tekivu vuki tani kina vua na Kalou. Sa tekivu basika e dua na qaravi kalou vou. Na qaravi kalou ya e vakatokai na qaravi kalou matakau se na idol worship. Rogoca vinaka. Ni o sa saga mo kune vakacegu. Ni o sa saga mo kune vakacegu ena taudaku ni bai ni Kalou. Kune marau ena taudaku ni bai ni Kalou. When you try to find happiness outside of God, that is idolatry. Na Kalou ena Kalou vuvu. E sega ni dua tale na Kalou, Kalou rau lewe rua kaya. Kevaka iko sarasara tiko mai nikua, mosi tiko na ketemu. Na Kalou ena sereki iko. Sereki iko, vakabulai iko. E dua na veitalatala. Sa mai yaco e dua na spiritual blackout e yaco Qai rai na tamata sa sega ni raica rawa na Kalou. Qai rogo na tamata sa sega ni rogoca rawa na Kalou. Qai tatuki na uto ni tamata sa sega ni qai tatuki rawa na Kalou. Baleta sa dua tale na idea vou. It's the battle of information. It's the battle of ideas. Ko gona e bibi kina, wasea tiko o Brother John na gone MC, na bibi ni talairawarawa. Iko kila na bibi ni talairawarawa. E vakalesu, e lesu mai na Kalou. Na rai vou. E vakalesu, e lesu mai na Kalou. Ni da talairawarawa ena vosa ni Kalou, o raica rawa tale na Kalou, o na rogoca rawa tale na Kalou, o na taubale lako tale vata kei na Kalou. Lako o Jisu na Joni wase 14. E kaya o koya, e vinaka cake vei au meu lako. Qai label-taka o koya na Yalo Tabu. Ena qai lako mai e dua na qasenivuli. Kevaka o qasenivuli o sarasara tiko mai, iko na taura rawa oqo. Na qasenivuli e sega ni qasenivuli kevaka e sega na gonevuli. Kena ibalebale e dua tale na veivakavulici vou. Na gauna e cavuka mai kina na veiwekani ya, o keda da mai vakavulici tale na taubale vakayalo, na laveliga vakayalo, na rai vakayalo, na vosa tale vakayalo. Sa da mai vakavulici tale. Kena ibalebale na Yalo Tabu laivi koya mada me qasenivuli. Na gauna ga o talairawarawa kina na vosa ni Kalou, au varau siro vakalailai. Okay, bo sata. Gauna o talairawarawa kina na vosa ni Kalou, o dara na nomu isala vakagonevuli. E dabe o koya na nona idabedabe vakaqasenivuli. The atmosphere of that classroom is silent. Ni o talairawarawa, you pay for a front row seat, and the Holy Spirit become your teacher. Vei keda na tiko nikua, sa via vakavulici keda tale tiko na Kalou ena rai vakalou. Ena rai vakalou. Ena daliga rogo ivakalou. Sa via vakavulici keda tale na Kalou me sa kua ni qai tao na matada vua na ka e rairai. Me kakua ni da qai rogoca vua na news e basika tu ga mai vua na tamata. Me sa tekivu tadola tale na matada vakayalo. Na cava na otioti ni gauna iko a tagicaka kina na Kalou? Na cava na otioti ni gauna iko a laveliga kina vua na Kalou? Na cava na otioti ni gauna iko a cavuikalawa kina se mani vakacava na vosa? God is teaching us how to walk again. Sa vakavulici keda tiko na Kalou na taubale tale vata kei koya, na rai tale vata kei koya, na lako tale vata kei koya. Au sa na daku mai na Vakatekivu wase 3. Because of time. When man turned away from the Garden of Eden, they brought an idea. Rau kauta mai dua na vakanananu. Na Kalou a cemuriki rau. Tamata kece tarogi rau. Rau na veitini. Ai, cava drau sa lako mai kina kea? Na Kalou a cemuriki rau. They brought an idea that God chased them. God never chased them. Levu na gauna dau yaco so na ka vei keda, eda dau beitaka na Kalou. Turaga, cava au lako curuma kina qo? Na Kalou via maroroi iko. Na cava au lako curuma tiko kina qo? Na cava yaco tiko kina qo? Na Kalou e via maroroi iko. Sa ni Kalou vosa tiko vei cei? Ka vei nidai. Au via cavuta na vosa qo. Na gauna rau vakanadaku mai kina o Veriteni. Man was in a state of godlessness. In a state of godlessness. O rau qai nadaku mai sa sega na Kalou. Listen to me. Rogoci au vavinaka. You can be here right now listening to me. You can be childless. You can be motherless. You can be fatherless. You can be husbandless. You can be wifeless. You can be jobless. You can be homeless. But never be godless. Hallelujah. E rawa ni sega o ta. E rawa ni sega o na. E rawa ni sega na cakacaka. E rawa ni sega qo. Sega qo. O veiraiyaki. Na ka e sega vei iko, e tiko vei vei kaya. E sega ni kena ibalebale ni koya e vinaka cake vei iko. E sega ni kena ibalebale, sega ni kena ibalebale ni o sega tiko ni cakacaka. Sega ni kena ibalebale ni o koya e cakacaka e vinaka cake vei iko. Baleta na nodaru vinaka e lako ga mai vua na Kalou. Me matata ya. O rau qai nadaku mai sa sega na Kalou. Godlessness. Iko rawa ni saravi au mai. Iko susu li ga e dua. Sega na tama. Sega na tina. Sega na cakacaka. Sega na ilavo. No excuse. Ni tiko ga na Kalou, e tiko na ka kece. Vanua dabe kina, sauma mada ga vua na Turaga. Rogoca vakavinaka na wekaqu. Kevaka e sega na ka kece, ni tiko na Kalou. Baleta a sega ni tekivuni iko na nomu cakacaka. Haleluya. Iko a sega ni tekivu vua na ka e rairai. Iko a tekivu vua na ka e tawa rairai. Kua ni complain-taki iratou na matanitu. Se beitaki iratou na nomu boso. Sa vinakata na Kalou me reroute-taki keda, me detour-taki keda. Mo sa kua ni qai vakararavi vua na ka e rairai. I baleta iko a tekivu mai vua na ka e tawa rairai. Hey! Hobo sikrenda. Hallelujah. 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 We declare breakthrough. Hallelujah. We declare breakthrough. Hallelujah. Hallelujah. Na Filipai wase 2, kaya vaqo na vosa ni Kalou, rogoca vinaka. E luvata koya na nona itutu vakalou. Rogoca, rogoca. E luvata koya na nona itutu vakalou. Me mai sotavi ira na tamata era sa vakanadakuya na Kalou. Rogoca vinaka. Rogoca. The moment God became man, every man's unsettled issue became settled. Na gauna ga mai tamata kina na Kalou, na nomu leqa kece vakatamata settle. Settle vakadua. Hallelujah. Hallelujah. Ia ni volai mai na Veiyalayalati Makawa, o koya e lakovi ira ga mai na Isireli vata kei ira na kai Jiu. Ia na gauna sa mai lia tamata kina. Na gauna sa mai lia tamata kina, kena ibalebale, o koya sa tiko sara ga qori. O koya sa tiko sara ga qori. O koya sega ni sikova na tamata, koya taucoko tu. Na gauna sara ga o via give up tu kina, a lia tamata na Kalou. Na gauna sara ga o sa via vakasega kina, e lia tamata na Kalou. The game change. Sa veisau na plan ni sa mai lia tamata koya. O koya sega ni lako mai me mai promote-taki koya. Sa veisau na nona guest list na Turaga. Sa veisau, sa veisau na nona guest list. Kaya vaqo na vosa ni Kalou. Na Veiyalayalati Makawa, o koya lako ga mai baleta ira na Isireli, baleta ira na kai Jiu. Na gauna ga mai lia tamata kina, sa veisau na nona guest list. A tukuna o koya, Gentiles tiko, drunken tiko, druggies tiko, vakawati veibiu tiko, gay tiko, lesbian tiko. Sa veisau na guest list ni Kalou. Iko tiko loma ni guest list ya. Mai. Iko tiko loma ni guest list ya. Sa mai lia tamata o koya. Ko qo era sega ni understand-taki koya, rau kina ira na Farisi. Era kaya vaqo, ka qo beka e dau mateni tale ga ni tiko ga vata kei ira na dau mateni. Sega ni kila o koya, na gauna ga mai lia tamata kina o koya, sa veisau na game plan. Au via wasea nikua, e sega ni kila vakadua tu na tevoro. Koya na Kalou daru masuta tiko, sa tiko sara ga qori, tiko sara ga qori, tiko sara ga qori. There's always a correlation between God and emptiness. God and emptiness. Kevaka sa luvata koya na nona itutu, luvata nomu itutu. Kevaka sa luvata koya na nona koroi, luvata. If he did it for you, you do it for him. Hallelujah. Na Kalou e sega ni vakatamana, vakatawana dua na tamata e sinai. A sega ni qai baleta na lotu balavu, se nomu itutu. God is looking for empty, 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 empty people. Empty. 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 Sa vara mai cava? A qolou tu na marama ni Sarefati. Keirau sa na kana ga nikua, keirau sa na mate. Qai kaya vua na parofita, vaqara mai eso na tavailala. Na Kalou e vaqara tiko eso na lala. Lala mada mai. Luvata mada nomu lomaocaoca. Luvata mada me mai vakatawani iko o koya. Mo rawa ni o rai tale. Mo rawa ni o rogo tale. Mo rawa ni o vakavinavinaka tale. How do I be empty? Talairawarawa kei na vosa ni Kalou. Talairawarawa. Talairawarawa. Kevaka sa rawa na nodaru Kalou me luvata na nona itutu vakatamata, na nona itutu vakalou me mai sikovi iko, luvata tale ga o iko na nomu itutu mo sikovi koya mada. Na Kalou e tuki tiko nikua, matai ni katuba kece sarasara tu mai qo. Empty. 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 Wasea tiko na tamata ni Kalou Siga Tabu sa oti. Na yalo malumalumu. Yalo malumalumu. Siro mada. Sa gauna ni siro. Sa gauna ni siro. Ni sa siro tale. Sa dua tale na gauna ni siro. Sa dua tale na gauna ni siro. Me sa siro tale o Viti vua na Kalou. Siro mada. O na qai sarava na liga ni Turaga. E dau nona mesamesa na Kalou na vakatawana na vanua e lala, na vakawaqaca na vanua e butobuto. Kevaka o saravi au tiko mai, vakatataro tiko mai, nikua na nomu siga. Nikua na nomu siga. Iko sega ni tune in mai vakacalaka. Au sa vakila na agilosi ni ra sa tekivu me ra toso. Au sa vakila na agilosi sa ra tekivu me ra toso. Kemudou na veiwekani, sa duatani. Sa duatani na nodra guest na Kalou, sa duatani. O ira sara ga na tamata ra sega ni namaka me ra mai wili tu i ke. Au via cavuta nikua. E dua na ka e sa cavuta oti mai na Kalou me baleti iko. Rogoca, rogoca vinaka. Ka vaqo na Joni 15:3. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka oti. Raici ka tiko sa tukuna vaka sa vosataki oti. Sa vosataki oti. Qai vosa tiko mo COVID. Sa vosataki oti. Qai vosa tiko mo lala. Sa vosataki oti. Qai vosa tiko mo vilecaki. Sa vosataki oti. Na vosa o ko rogoca tiko qo, sa vosataki mai oti mai dua na vosa. Dua na vosa me override-taka na vosa qori. Au declare override right now. Override. Ka vaqo na vosa ni Kalou. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka oti vei kemudou. Rogoca vinaka. Au sa varau mai cava. Ni daru lako mai ena bula ni talairawarawa. Ka vaqo na vosa ni Kalou sa vosataki oti. Mo position-taki au ena ka e sa kaya oti vei au na Kalou. E taura na bula ni talairawarawa. Na bula ni talairawarawa e vakavuna mo tamata yaco. E vakavuna mo vakayaco ka. Au via cavuta nikua. Na vosa ni Kalou sa yaco yani qori vei iko. Na nomu kalougata sa yaco yani qori vei iko. Sa yaco, sa yaco, sa yaco, sa yaco. Sa yaco. Sa yaco. Aisea 55:11, kaya na vosa ni Kalou. Ni talai nona vosa. E sega, sega, sega ni lesu tale lala. Kena ibalebale, na vosa ni Kalou sa vaqaqara. Koya na Kalou ga ko vica e muri mai na were ni Iteni. Sa vaqara tale na tamata vata ga ya. Me tukuna vei koya, e duatani o koya. E duatani qo. Na Kalou e vaqarai iko na vanua cava. Vanua cava o malumalumu kina. Na vanua cava o sa mai give up kina. Na Kalou, na Kalou e vaqarai iko. Kalou e vaqarai iko. Na Kalou e vaqarai iko. Sa veisau na italanoa ni Kalou mai na were o Iteni. Sa sega ni qai koya na Kalou vica e muri. Sa koya na Kalou koya sa vaqara na tamata. Sa vakadomobula. O Prime Minister mada ga e sega ni lako yani. O ira mada ga na itutu sega. Na Kalou se vaqarai iko. Raici ka tiko e yasamu, God is looking for me. I'm on God's list. Hallelujah. You're on God's list this morning. Vanua mada ga o dabe kina. Na Kalou e sega ni vaqarai iko baleta na malumalumu. Kalou e vaqarai iko me vakalesui iko lesu na nomu idabedabe dina. Hallelujah. Kevaka o dabe tiko nikua, sarasara tiko mai nikua, vakila tiko na mosi ni ulu. Kalou vinakata mai na veisereki. Vakila tiko na cegu leka. Kevaka o dabe tiko nikua, vakila tiko na symptoms ni mate qo. Dodo tiko mai na ligamu, na Kalou na vinakata mai na sereki iko. E talai vei au na nodatou lesoni. E luvata na nona itutu vakalou. O, vinaka Turaga. E luvata o koya na nona itutu vakalou. E sega ni vinakata o koya mai kilai ni Kalou. E taura ga dua na tamata e lala me kidava rawa ni sa takoso tiko na Kalou. Kevaka o sinai tu na wekaqu, iko na calata, calata, vakacalakataka ni takoso tiko na Kalou. Haleluya. Dabe tiko nikua, mosi ni daku. Kalou e vinakata me na sereki iko. Vanua cava mada ga o dabe kina. Tou sa na vakarau cava na siga vinaka edaidai. Ke o iko ya, mataka nikua, vakila tiko na block ni ucu, vakila tiko na mosi ni ulu. Turaga, au sa masu nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. A sereki vakadua nikua na bula. Me sa yaco na bula. Me sa yaco na veisereki. Koya na Kalou koya e vaqara na tamata. Sa veisau mai na draki. Sa veisau mai, sa veisau. Baleta o kemuni, o kemuni na Kalou vaqara keimami na vanua keimami tu vakawawa kina, na vanua keimami tao kina. Vinaka vakalevu na veisereki, Turaga. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Dua tiko qo mosi tiko na bati ni sereserena. Tara mada ga na bati ni sereseremu. Vuce tiko ni yava. Tara mada ga na yavamu. Mosi tiko ni ulu. Buwawa tiko ni mata. Yaco na veisereki. Dua na marama vula tolu mosimosi tiko. Au raica tiko na dra. Na Kalou sa vinakata me na veisereki. Dua na backslider. Rogoci au tiko mai na gauna qo. Sa gauna ni lesu. Sa gauna ni lesu vua na Kalou. Sa raica na draki ni sa veisau. Kevaka o tiko nikua, se bera ni solia nomu bula vua na Turaga. O vinakata mo sa recommit vua na Kalou. Vakamurimuri au mada na qaqa ni masu qo. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na nomuni sikovi au mai. Vanua e sega ni yaco rawa mai kina na liga vakatamata, na vakanananu vakatamata. Au vakaio vei kemuni. Au solia noqu bula vei kemuni. Emeni. Dua mada ga na masu. Turaga, vinaka vakalevu nomuni vosa, vinaka vakalevu na ka vou ni sa cakava. Vinaka vakalevu na ka lelevu, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, na itukutuku keimami bau rogoca tu. Kalou, koya sa luvata na nona itutu vakalou me sikovi keimami na tamata, keimami a buli ga me keimami ucuya na Kalou. Vinaka vakalevu na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na tukuni yalo vovou. Mo ni laveti, mo ni vakarokorokotaki tiko na Kalou. E sega ni dua tale na yaca keimami laveta, rokova. Vosa vinakataka na mataka vinaka edaidai, mataka ni breakthrough, mataka ni katuba tadola, restore na veiwatini, restore na bula. Sa vakatusa tiko na restoration na mataka vinaka edaidai. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Mo ni vosa vinakataki na Kalou. Me laveti, me vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Vinaka vakalevu nomuni agilosi. Era tekivu me ra volita tiko na vanua oqo. Vanua cava ra sema tiko mai kina. Laveti, vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Jisu. Jesus.